Yung nyug. Yan, lagay mo dyan. Para may pang-uling tayo. Ayun pa to. Tuy, kunin mo to. Kunin mo to. Yun. Yun na yung buko. Tuy, kunin mo. Lagay mo dun. Ito ah. Yun na. Tuy, lagay dun. Tuy, pagod ka na? Pagod ka na, hindi pa? Tuy, tulungan mo sa papa mo. Ayan, lagay dun. Very good. Good job, kuya. Yan, para may pang-uling tayo. Pangbenta. Yo, to, dali. Yan. Pagod na? Kaya mo yan. Para maging malakas. Ayan, very good. Ayan. Ikaw, liit. Dito ka. Yun oh, may lumbay kami. Oh, magagata na kami. May lumbay. Wow, sarap na ng ulam namin. Aroy, Diyos ko. Sorry, kuya. Okay lang yan, okay lang. Okay lang yan na, kuya na. Kasama yun sa paglaki.